Wazalendo watukufu wa Komori, mesilamu, ombapvi hanu mdjoka ngamdjihundrao. Tsidjohandza mpartage video yinu, heni mwana Mkomori mbapvi hanu yaliyo, yaishiliye izo ikao ndo nambao. Ngamonao emiharuma mili yinu, kao ngapvo owa mwando tsa unu, tsikaza pvanu, owa pvili tsa unu, tsikaza pvanu. Pvanu ndjadjuha mo, ima ho emiharuma yinu, inu ngiyo na tafsiri, usiku wa leo yinu. Pvo nge nde mana nadjwandzo wa Komori, ili wadunge she ipvindri shinu, waelewe etafsiri yahe miharuma mili yinu ikao ndo naikaza. Pvo nge kwezi watukufu wa Komori, mesilamu, ombapvi hanu mdjoka ngamdjihundrao, ndo upveha ze ntosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsimwambiyani ndrongoo ya ukana eka tsikantsi pvanu mi ukantsi ha raiya Mkomori, mi ukantsi ha dzina la mwana Mkomori, ukozwa ne Komori, ukozo ne zihundrao entsi yahe ne mwanantsi. Usiku wa leo yinu tsikantsi pvanu, ha ukaya ngarihundranao na ajali zindji, ngarihundranao na makafa mendji, ngarihundranao na ndrongoo zindji ikao ngazirihundrao harumwa entsi yahatru, imahu, emasikitifu riyaonao ngarihundrao, wamba wala wandru rabidi rambe owazee wahatru, wala wandru rabidi rambe owadzadze wahatru, wala wandru rabidi rambe owadjomba hatru, rihundru ngwao harumwa umezi, ngwatsawao roho zende fidiya ha faida za nafsiya zahao. Epvo nge, mimi, harumwa wo mswiba mdziro warirema, hususwani nde mwananyasi watwaniya shababi mnaidjana sudjaa waho mdji wa Salimani ikao rimdzihi usiku wa djana. Masikitifu mendji yahangu harumwa le taramo lahangu, tsidja ndrongoze emnaidjomba, ha uka tsina udjuwa nambe mndru mbaba. Tsidja nuhambiye ukana bo mnaidjomba wakahonesa ukaya yeshidjo humsahilishani, yeshidjo humdjibiyani, ndeke mwana ola haralwa hitswa, he wo usauvaji ya ufanyiliya ye mhuu wahe daula. Zinsikitisha, pvo nahona warenga wo mharuma ula wakaza, tsika ufikiri uka ula mharuma wa mila na ntsi, ula mharuma wa mndru mbaba, welewa efasiri ya mndru uza mwana. Inde mana nakahukazize miharuma mili inu, nihonese ukana eka o mharuma ula, mndru udjo urongowa, ba mndru ngwandzo yarongowe izo yandzo yambe, bahi leo tsukaziza mili. Nihwambiye ukana o mharuma unu, rika ufikiri ukana o mharuma ula, ula mharuma wa mndru mbaba mwendza irumbi, mwendza imani. Mbaba mza mwana. Ha uka rika ufikiriya ukana mndru hama ndawe, pvo waheya pvala, ngorongowo uonesa ukaya karidjadjibiwa, si harumwa mdji, haru harumwa sibavu, karidjadjibiwa neza kandza zifanyishihe harumwa emhuu wahe daula. Ikao ngariombao, owanazidjana walo harumwa emidji ne mabavu edja zila, watsizifanye, ba zo tsi ndjema. Izo ndeza mndru mbaba ya unika mwana waswiya. Sha ngamhambiyo bo mnaidjomba, ha uka we kutsi, we tsi mndru mbaba. Ndjamba kudjakaza mharuma sha ngono tsami tsukaziza mili. Nge apvo mndru mbaba ndo. Yapvo mndru mbaba ndo, swafi. Hauka we hukaza mharuma mdzima, hukauonesa twabia za kifujari ya mndru yatsuzaya, ya mndru yatsulela, ya mndru tsina wananyashe wahahe. Mi tsi hukaziza mili, ye mndru mbaba ndo. Eka mharuma wo udjana, eka mndru mbaba mharuma, bahi yapvo mimi tsushindi wo mndru baba haho, hauka tsikaza miharuma mili. Hauka we kuna irumbi, we kuna imani, bo mnedjomba. Ntsudjuwa we mdahupvi, wala ntsutsaha ndjuwe ho mdjini hanyu. Hauka we kuna irumbi, we kuna ubinadamu. Wola enge huka huzaya, ntsu amini ya ukaya hudjo tekeleza makalima ya uka nge bidwe motro ola ya ulwaya, no yapvo ngawe na wana sawa ne mwana, ne bani hatru ola. Ngawe na mwana mshe waho sawa nola, hau ngawe na mdjuhu wahaho sawa nola. Yapvo we kuna irumbi, we mndru waka urenge mba mharuma ila, udwe ise kuwe hali inu, wamba ukana eshidjo urisahilisha, ndo uka ye mwana ola ketsu bidi yabakishe duniani, yetsudjoka duniani ndawe bo mnedjomba. Eka mharuma wo ndo sekulwa, inu pia ngiyo ho malukani. Sha rika ufikiri uka ula mharuma wa ada na mila, ula mharuma wendza irumbi, ula mharuma wa uonesa zembi za hundra mwana. Sha uka kweli wende walemela nazi, usubuti kweli kweli hakika Mnyezi Mungu, ba ngawe na mndru, nkohenda mrenge ze riali zihwi zili, Beti Salama, yapvo ndo uka udje uhe pvanu, wambe ukana eza udjipviya, hawezi djo mdjipviyani, ndo uka ye mwananyasi yaralwa hitswa. Bahi ngamhambiyo uka bo mnedjomba, nyi wandru mdingo urenge mbapvi za miharuma zinu, mwese kuwa, zinu wandru zise kuwa ha irumbi, wandru zise kuwa ha imani, wandru zise kuwa ha ufikiri liantsi, sha tsi nde mbapvi za miharuma zinu. Zinu ngizo malukani. Ikao le duka lahe miharuma inu nahula, nde le duka lilo djumwa El Maarouf pvala. Ndo pvanu miharuma inu iliyo. Mharuma mdzima pvanu nguwo riali 2500. Yapvo, mndru atsidjarenge mharuma hakaza pvanu. Hado onesa ukana, ezi djo udjipviya ndo uka wana wa Komori waralwa hitswa. We bo mnedjomba, waka utsarusa umharuma ula, utsidiwaze ukana, e retraite yahaho, ngodjo koka ho mdjini, no wadjo kodja wafanye ada, waodo wana mashababi. E maudu yahaho. Ze riali 200, udjo ka uzirenga pvo msiri dju, badi wo shababi wa maha 30, maha 40, nde djo kodja afanye ada, wo ndo la ya ulwa djana, waka uha pvanu, warengo mharuma waka hucherereya, no upviya ziza bo mnedjomba. Ola mwana sawa ne wahaho. Hau mwana sawa ne mwana mshe wahaho. Bo mnedjomba. Kwezi watukufu. Inde ntsi yahatru. Karina udjuwa pvake wandru. Pvake mbapvi za wandru wa mezi. Harumwa entsi inu ne ezi inu. Wahe pvanu wado hamba izo ikao ndo waono masulaha. Bari wo ngwao harumwa dingo la ezi. Iwa protéger. Si ngari aminiyo uka kedja ri protéger, sha ngaridjo hamba. Wala karitsuriya, parce que pvanu si uzamba ndrongoo ukana mi ndjo katsidjipviwa, enge tsihundrana neza hundre motro msalimani. Nge tsi katsi ulwa tsifu. Hauka, tsaile mmono. Si ngariomba entsu Mnyezi Mungu adjo uridjaliya uka ngurirengo duniani, yarirenge hama nde motro ola, rihundre madziho yahe motro ola. Izo ndeze dua riombao, epvo nge mimi. Ngarandzo rihe pvanu rimwambiyeni ukana iyo haki yahanyu ya udéfendre mba ezi. Sha namdjuwe enamna mdéfendeo. Sha kamna udjo uha pvanu, mrenge mbapvi za miharuma, mdozise kuwe hali inu ya uka ngamdjipviwao. Izo emotro ola izo yamhundra, ba haulwa hafu. Sha kamtsulaani, O wandru ikao ndo wa mndru wa hitswa ya hafa. Sha ri ngamdjo kauheya pvanu, mrenge mbapvi za miharuma zinu, mdozise kuwe hali inu. Kena ukiri. Ndendi. Ndendi. Unu, haina mndru ya ukaza pvo Fuzi Dju, wahahana irumbi, sha ho mdji wahahe, hahana irumbi, sha hele bavu lahahe, hahana irumbi, no wana wa ho mdji, walo ho mdjini hahe. Sha unu mndru kakaza, yarudi yakana roho mbi, yakana na niya mbi. Inde mana bo mna idjomba, na ukazize miharuma mili, niwonese ukana mharuma untsi ndo warishinda. Rishindwa ni imani. Rishindwa ni ubinadamu. Izo nde zarishinda. Sha tsi nde mbapvi za miharuma zinu. Auka we mna idjomba, aminu ka kudjazaya. O mharuma uwo, wo hukaza haumezi. Sha wallahi kudja ukaza, hau wana haho wakodja wa udjuse. Hau wana na shwaha. Hau wananyaho. Sha wo mharuma wa ukaza haumezi. Hauka inge wo mharuma watsu ukaza haumezi, kudjadjo subutu utowe makalima madziro hama nda yala. Ewa nge kwezi watukufu, ika wadjibu, wandru hama ndasi, ridje pvanu, ridje riwonese ukaya, ye shari puziza, tsi nde mbapvi za miharuma zinu, za ukaza pvo mafuzi dju, mndru yadwambe izo yandzao. Eka mharuma mndru yekaza mndru ambe izo yandzao, ngamwonao katsa inu tsi kaza mili. O mdzima tsa unu, o mdzima tsa unu. Tsa yoyo mili. Nge yapvo, mndru yeka uha pvanu, mndru natsuonesa dandzi la irumbi, dandzi la imani. Mndru udjo ukoza, neza adjiri. Sha mndru katsodjonesa ukana mi tsidjibiwa, neza adjiri. Bapvo we tsi hindru, bapvo we mlaanifu. Bapvo we mndru mdhwaifu. Ngodjo kaunikwa rali ziwi zingapvi hata ndi, urenge roho ya mwanadamu uibadili. Bo mna idjomba. Kandza rihukazize rihonese ukana mharuma tsi ndo waripuziza. Esha ripuziza imani na irumbi. Sha tsi mharuma. Inde mana namkazizane miharuma mili inu. Nimwoneseni ukana mharuma unu tsi ndo wapuzize mwana mkomori. Esha puzize mwana mkomori irumbi na imani. Ewa nge ngarimwambiyaoni, inde ntsi yahatru. Karina udjuwa rikubali. Mweheya pvanu sitsodjo ha pvanu. Rimwambiyeni ukana izo mwamba zo tsi haki. Izo mwamba zo tsi ndjema. Nge kwezi, ngamumlahoni pvanu, na umboshalani marahaba mendji, nyi wandru ikao ndo mwaka udunga erisala inu, nano wadjo hidunga baanda pvanu, na ubosha marahaba mendji o wanama wa Habari za Komori, Chaîne Libre de Comores, nane ze site mbali na mbali, ziko urenga ze live zahangu, ziwonesa wo utukivu uwo uremao e mwana mkomori. Ewa nge ngamdjo mlahani, heze ntosa za salamu zahangu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, eka halakal mauti haririhiza, ze djamaa piya, salam, ahsantum, marahaba mendji.